Amis auditeurs de Radio M, bonjour, marhaba bikoum, Kamel, aficionado de Marana Saktin, votre émission garant de la liberté d'expression et protectrice de votre pensée. Tarahab bikoum maratan jadida fi adadin jadid, marhaban bikou, bonjour Amir Abou Jama'a. Bonjour Anis et bonjour à tous ceux qui nous regardent aujourd'hui. Kuntu tchoufou, comme chaque mardi, on vous passe quelques images tournées par nos équipes du Hirak des étudiants. Aujourd'hui, c'était le 108e Hirak des étudiants. Vous pouvez retrouver toutes les images et tous les articles qui sont inhérents au Hirak des étudiants ou là, le Hirak du vendredi sur notre page Facebook. اليوم معنا الحديث حيكون حول les frontières les frontières les مازالوا مغلوقين que ce soit يعني à l'aller ou là au retour إن صح التعبير. On va parler des vols internationaux au départ de l'Algérie. نشوفوا l'autorisation aussi et surtout l'autorisation de quitter le territoire, cette nouvelle donnée, cette nouvelle procédure à travers laquelle il faut passer justement si on veut quitter le territoire national. Les vols internationaux qui m'a comme Kamel entrants sont suspendus depuis le 1er mars pour une durée d'un mois sur décision des hautes autorités du pays. Les vols au départ de l'Algérie sont officiellement autorisés pour plusieurs catégories de personnes. La règle est très simple. Si le pays d'accueil accepte le candidat au voyage, يعني لو كان البلد المستقبل يقبل le candidat au voyage, normalement il devrait y avoir aucun problème à ce que ce voyageur en question voyage dans ce dit pays en partance justement de l'Algérie. Le voyageur, ce dernier, doit pouvoir voyager justement. La majorité des pays acceptent les Algériens conjoints de leurs citoyens. يعني كيكون جزائري متزوج من فرنسية متزوج من سويدواز ولا إلى آخره. Les Algériens à Douma, normalement, ils devraient pouvoir voyager dans leur pays hôte. Les Algériens résidant chez eux et ceux titulaires d'un visa d'installation, par exemple de type études ou le regroupement familial, ils devraient avoir la possibilité justement de voyager. Mais la réalité, comme souvent par rapport à l'Algérie, la réalité en est autre et on fait autrement. Donc l'introduction de la fameuse autorisation de sortie du territoire national le 18 février dernier, beaucoup d'Algériens se retrouvent interdits de voyager. Une fois à l'aéroport, les voyageurs ont été sommés de présenter cette autorisation de sortie du territoire octroyée par les services du ministère de l'Intérieur sur une plateforme numérique. Il faut savoir que depuis le 18 février dernier, le ministère de l'Intérieur a mis en place une plateforme numérique pour la délivrance de ces autorisations de voyage pour les citoyens algériens. Initialement, ces autorisations étaient destinées à faciliter les déplacements des professionnels algériens et étrangers qui ont besoin d'effectuer des allers-retours entre l'Algérie et l'étranger. Elles étaient également destinées aux personnes malades qui partent se soigner à l'étranger pour qu'elles puissent rentrer directement sans passer par la case vol de rapatriement en Algérie, les vols de rapatriement qui ont été annulés eux aussi. Désormais, l'autorisation de quitter le territoire national est demandée à d'autres catégories de voyageurs alors que le pays d'accueil ne l'exige pas. Oui.
C'est le cas des Algériens conjoints des Français. Depuis plusieurs jours, les témoignages se multiplient sur les réseaux sociaux. الناس راهي تهضر راهي تعلق على واش صار لها comme d'habitude كيما كنا شفنا plusieurs fois درنا des émissions spéciales pour les Algériens qui sont bloqués à l'étranger. L'histoire s'est agencée différemment, mais c'est la même histoire qui continue. Des citoyens algériens conjoints de leurs ressortissants étrangers ont été empêchés de voyager pour rejoindre leur famille en France notamment. Un ressortissant algérien marié à une Française et détenteur d'un visa C, les consulats délivrent les visas C aux conjoints de Français, affirme avoir été refoulé pour ne pas avoir présenté l'autorisation de sortie du territoire. On va voir la vidéo ونعاودوا لكم. السلام عليكم. اليوم جيت ندير نداء. أنا حامل التأشيرة سي كونجوان فرونسي، يعني تأشيرة انستالاسيون، راني رايح عند مرتي. هاو الليفري تاعي فرونسي درتو في نونت، هاو الليفري الجيريان هكذا، وهاو البيي بور لو 13. ما حبوش يخليونا نخرجوا من المطار بدون رخصة، وحنا حاملي فيزا سي، فيزا سي كونجوان فرونسي، يعني فيزا انستالاسيون. دوك هاد لوتوريزاسيون قلتو لازم لكم اوتوريزاسيون باش تخرجوا. حنا درنا لي دوموند دوتوريزاسيون في السيت تاع وزارة الداخلية من 18 فيفريي حتى اليوم اوكين ريبونس، اوكين ريبونس. هاد لوتوريزاسيون اذا تكزيستي ان شاء الله تعطوها لنا، اذا ما تكزيستيش علموا عيطوا لشرطة الحدود خلينا نفوتوا بلا بها، بيسكو هادي سي هاي مرضتنا، دارت لنا مشاكل عائليه. شاك واحد مع مرتو سافا با، عام عام ونص ما شافش مرتو، واحد عنده دي زونفون، واحد حاب يروح مرتو. هاي رمضان او جاي رمضان. دونك نقول للسلطه المعنيه بالامر تفتح تحقيق على سيتياسيون تاعنا. اذا حنا فريمون سا نيسيسيت une autorisation de sortie يعطونا الاوتوريزاسيون. اذا سا نيسيسيت با تامر شرطه الحدود تخلينا نفوتوا بلا هاد الاوتوريزاسيون، بيسك راهم يردونا من الايروبور وحنا خالصين لي بي 7 ملايين 8 ملايين، وعندنا مشاكل مع لاباف. اشاك فوا يا دي كونجوان فرونسي يردوهم يقول لهم لازم الاوتوريزاسيون، والبي ني با رومبورساب. تما راكم ضربونا معنويا وضربونا بسيكولوجيكمون، راكم ضاربينا من كل الابواب، وحنا ما على بالناش نمشكيو. حابين نروحوا الوزاره، ما حبيناش نديروا تفاوضات باسكو يا الحيره كي تو سا اون فو با اتر امبليكي ا سا باسكو نوتر كوز نو حنا خصنا لوتوريزاسيون. هذا ما كان عطونا اوتوريزاسيون، سواء نحاول اوتوريزاسيون هذه تاع كونجوان فرونسي، بيسك حنا رايحين فيزا دانستالاسيون. انت كي يجيك واحد بفيزا ديرو جروبمون فاميليال لو يخرج بلا اوتوريزاسيون، وانا عندي فيزا سي كونجوان فرونسي لازم لي اوتوريزاسيون. سي با نورمال. جيسبر كو الميساج هذا يلحق وديروا لنا حل في اقرب وقت من فضلكم. هيا وشكرا. Voilà, qui m'a que tu cet Algérien qui est marié à une Française qui veut rejoindre le pays dans lequel il vit, la France. Yani دوكا ما تقدر لا تخرج لا تدخل من الجزائر. C'est devenu l'Eldorado, c'est devenu les cités d'or تاع Esteban. Hormis justement ces Algériens qui vivent à l'étranger, il y a aussi les étudiants algériens qui sont par exemple en partance vers le Canada pour poursuivre leur cursus universitaire, affirment également avoir été sommés de présenter l'autorisation de sortie du territoire. Il y a un étudiant que je vais citer. Je suis étudiant algérien et futur étudiant canadien. Je parle au nom de tous mes camarades futurs étudiants au Canada. Actuellement, on vit dans une situation difficile car le ministère de l'Intérieur a sorti une loi récemment, le 11 février 2021, autorisation de quitter le territoire national afin de voyager. On a fait notre demande en ligne, mais le problème, c'est qu'ils ne délivrent pas cette autorisation dans les brefs délais. Il tarde. Notre session s'approche le 15 mars, explique l'étudiant. Donc, malgré ces nombreuses dénonciations et les appels lancés directement au président de la République, Abdelmadjid Tebboune, le gouvernement algérien continue à observer le silence. Sa politique
préférés. 021 78 24 45 si vous êtes dans cette situation. Cette émission vous concerne, on a fait cette émission pour vous. Appelez-nous au 021 78 24 45. Vous pouvez aussi commenter le live Facebook qui se déroule en ce moment même. Et d'ailleurs, si c'est Bekar Aitrol, je viens d'aller sur le site pour voir à quoi ressemble cette autorisation. La page ne marche même pas, donc les autorisations sont suspendues depuis le 1er mars. Voilà, histoire de rajouter une petite cerise sur ce beau gâteau, 021 78 24 45. En attendant votre premier appel, si vous êtes concerné de près ou de loin, si vous avez de la famille qui ne peut pas quitter le pays, ni entrer ni sortir, si vous êtes coincé en Algérie, appelez-nous au 021 78 24 45. Entre-temps, on va marquer une petite pause musicale, histoire d'accepter et de réceptionner vos appels. Et on se retrouve tout de suite après avec le premier appel téléphonique de la journée. نعود بكم من جديد في حصتكم مرانا الساكتين. Avec nous le premier appel téléphonique de la journée, monsieur Saïd Bni Merrad, خبير في تقييم السياسات العمومية. مرحبا بك سيدي كريم. Bonjour. Bonjour. Bonjour Saïd Bni Merrad. Comment ça va? Vous allez bien? Ah oui, ça va. Ça va, vous êtes sûr? On vous dérange pas trop? Non. Alors, comment on peut expliquer cette politique qui n'en est pas une, qui est de demander une délivrance d'autorisation de quitter le territoire alors que personne ne peut quitter ce territoire? Comment on peut expliquer ça politiquement? Je voudrais juste rappeler que le député de l'émigration pour la zone Afrique du Nord et Moyen-Orient, Amir Salim, a révélé avoir adressé une requête au Premier ministre Abdelaziz Jarrad, lui demandant la suppression... Une requête. Je n'ai pas dit requête, je dis requête. Je pense qu'une requête, ça serait mieux. Lui demandant la suppression pure et simple de ce document où nous, le gouvernement, doit se contenter d'un test PCR négatif pour les entrées et sorties du territoire. Pourquoi c'est si difficile de faire ça? C'est ça, en fait. Pourquoi c'est si difficile? La première difficulté réside dans la création d'un type de document, de ce type de document. L'autorisation de sortie n'est pas nouvelle. Là, qui sommes un peu plus âgés que vous, nous avons vécu une période où, les années 70, il fallait une autorisation de sortie pour quitter le territoire national. À l'époque, on avait surtout avancé l'idée de la protection des finances, de garder notre argent ici, garder nos cadres ici, et que pour sortir, il fallait être autorisé. Le document était délivré par la DRAC. C'était pas très extrêmement difficile parce que peu de gens sortaient à l'époque. C'est quand même de la bureaucratie. Voilà. Actuellement, c'est encore plus flou. Je veux dire, jusqu'à maintenant, on n'a aucun document officiel ou d'un officiel qui s'est exprimé sur les médias, dans les médias, sur les sites du gouvernement pour dire pourquoi cette autorisation a été mise en place. Si c'est par exemple, freiner l'avènement de nouveaux cas, peut-être, ou nouveaux variants? Freiner l'expansion de la pandémie du corona, il faut juste un document attestant que le voyageur en question a sur lui un test PCR datant de 72 heures. Oui. C'est ça. Oui. Même si c'est une aberration en soi, parce que dans les 72 heures, on peut choper le virus. Oui, mais c'est quand même un premier pas. Une première protection. Oui. La deuxième protection est que les voyageurs sont examinés à leur descente d'avion. Oui. Beaucoup de voyageurs qui avaient des tests négatifs se sont révélés positifs et ils ont immédiatement mis en isolation. Est-ce que c'est pas en quelque sorte un aveu d'échec, M. Saïd Bni Merrad, comme on l'a vu lors de l'épisode des vols de rapatriement, où ça s'est transformé carrément en un business informel? Oui, mais tout ça, l'autorisation de sortie, elle vise les gens qui quittent l'Algérie. Oui. Donc, à la limite, il y a des étudiants, et surtout des étudiants
C'est au pays hôte d'exiger yani des conditions. Si conditions il devrait y avoir. C'est pas l'Algérie qui va voir partir ces gens-là. Tout à fait. C'est illogique. Tout à fait. Et d'une part, donc, ça vise un public de gens, soit qui sont obligés de partir, parce que des gens qui se présentent à l'aéroport avec un visa en règle, avec tous les documents Oui. pour sortir. Et on leur sort cette histoire de... On vient juste de voir une vidéo qui. Et l'autorisation de sortie, il y a un flou total dessus. Je ne sais pas combien il y en a qui ont été délivrés. J'ai appris par la presse, par les médias, il y en a qui ont été refusés. Donc il doit bien y avoir des règles, je veux dire. Un barème. Des règles. Non, c'est des règles parce que qu'un âge dépose, il y a une série de documents. Oui. Qu'on va me demander. Oui. Et si je les ai, c'est oui. Et en général, les gens qui veulent sortir, il ne leur manque plus que C'est ça. autorisation de sortie du territoire. Donc, si c'est pour protéger contre la maladie, c'est le boulot des gens chez qui je vais. Au moins, ils m'ont autorisé, ils m'ont donné un visa, Oui. ils m'exigent un document médical, et puis c'est tout. C'est pas à l'Algérie à empêcher les Algériens de sortir. C'est clair. C'est une mesure qui n'est pas expliquée. Même s'il y a une raison plausible à l'existence, à la mise en place d'une telle autorisation, cela ne nous a pas été expliqué du tout. Oui, Oui. ni les critères, ni les conditions à avoir pour obtenir cette autorisation. Il y a des étudiants qui ont obtenu des bourses, il y a des étudiants qui ont obtenu des inscriptions, qui ont payé leurs inscriptions, qui ont acheté leurs billets d'avion. Oui. Il y a des étudiants qui doivent se déplacer sur place pour trouver des logements, pour payer les frais d'inscription sur place, parce que toutes les universités ou là, les écoles n'acceptent pas yani, des virements. Ou là. Il y a les exigent yani, de payer comptant. Et donc voilà, Il y a des familles déchirées, il n'y a pas que les étudiants. Oui. Hein, Et il y a la façon, s'il y a une logique derrière. Qu'on la délivre comme quand on voyage, c'est-à-dire à un moment, il y a le contrôle des documents, là, je suis allé. Il trouve si le visa est en règle, si le billet retour, etc. Il te tamponne pas ta carte d'embarquement, Oui. a dit que c'était pour empêcher que les gens soient rapatriés d'aéroports ou d'étrangers. Oui. Comprends. Mais donc, dans ce cas-là, cette autorisation, peut-être, ce contrôle de documents de voyage, peut-être, peut-être, cette autorisation peut être délivrée sur place. Oui. L'aéroport, le ministère de l'Intérieur, ou bien la Belgique, quelle direction, quel service, et puis à la limite, en quoi le ministère de l'Intérieur, ça devrait être plutôt du L'extérieur. ministère des Affaires étrangères. Oui. Oui. Mais, puisque c'est eux qui... Ah, c'est ça. C'est flou, ça n'a pas de sens, Pas de logique. et ça, c'est pas de sens, pas de logique, pas d'explication. Parce que ce qui tue, c'est justement l'absence d'explication. Mais ça, c'est pas nouveau. Yani. La politique de l'autruche, on la connaît, Machim Elium. Assurez, si c'est pour mon bien, c'est pour mon bien. Le problème, c'est qu'ils n'ont pas besoin de c'est ça en fait le problème Fdzaïr. Enfin, j'ai pas envie de faire de la politique, mais bon, pas de légitimité. Est-ce que c'est une décision politique? Aussi, oui. Enfin, on sait rien. Si vous êtes, vous, concerné directement, appelez-nous au 021 78 24 45. Merci beaucoup, M. Saïd Ben Merad, Atek Saha. Merci, Marana. Merci beaucoup. 021 78 24 45. Vous avez le live Facebook à travers lequel vous pouvez commenter et parler de votre situation si vous vous trouvez dans cette situation, ou là donner juste votre avis si vous trouvez ça illogique comme nous. Et si vous avez eu votre autorisation facilement, appelez-nous, racontez-nous votre expérience. Parce que c'est une denrée rare. On va نسمعوا شويه موسيقى ونعاودوا نقولوا لكم.
نعود بكم من جديد ونحلق بحضرتكم إلى بريطانيا العظمى. سالو عبد المالك المعتاد، notre ami, our friend عبد المالك. اهلا عبد الملك. وش راك عبد المالك؟ صلي أميرة، وش راكي لاباس؟ حمزة Ça va. I would rather be stuck in Great Britain ولا في الجيري. To be honest. وش راكم لاباس؟ Alors pour commencer je vais dire bon après-midi à tout le monde وكل المستمعين لراديو آن. Et merci pour le travail que vous êtes en train de faire. Merci à toi عبد المالك. كامل l'équipe, spécialement les journalistes, les راكو à pied, راكو تمشوا كامل. Vous êtes une armée. كامل كيما راكم. Merci beaucoup Abdel Malik. Franchement, ouais, les conditions ne sont pas optimum pour travailler, pour exercer le métier de journaliste aujourd'hui en Algérie, mais on garde espoir. Le sujet était à Lyoma, je ne sais pas ce que tu es au courant, mais voilà, j'avais commencé, mais ce matin, je crois que I would rather be stuck in like Great Britain autrement qu'en Algérie. Parce qu'en Algérie aujourd'hui, on est, je ne sais pas si tu sais, Abdel Malik, mais on peut ni sortir ni entrer. Yani. Sortir et entrer de la capitale ou de le pays? Le pays complet. Et bien sûr, Hamza, on est concerné. La capitale du Maghreb. أنا personnellement كما يقول لك en anglais I give top حب يقول سلمت سلاح، حطيت سلاح. J'ai laissé tomber. يعطيك الصحة. دوك يتسمى نهضروا شوية نفهموا بزاف. من هذاك المنظر ديجا كنا قلنا أين تذهب الجزائر، ونا في 3 بروغرام على اللقاح، درنا كلش رانا وانتوما فريمون justement pour le moment vous êtes ciblés parce que vous êtes en train d'attaquer des sujets très importants que vraiment لازم نتكلموا عليهم. Oui. Tabou. Enfin, c'est le minimum qu'on puisse faire, يعني, de pas discuter autour, enfin, entre nous de ça. نمسحوا شوية قلوبنا. Ça fait ce qu'il fait bien sûr. رانا نتبعوا احنا من بعيد هنايا. رانا نتبعوا في هذه لافير تاع لوتوريزاسيون واش راهو يصرا. اسكو عبد الملك كاين يعني عباد هكا في لونتوراج تاعك جزائريين ما قدروش يولوا لبريطانيا؟ بيان سور عندنا كاين اللي محاصرين انتم وكاين اللي انا لو كا تاعي انا يما عمرها 86 الله يبارك فيها ويطول في عمرها. يعطيك الله يعطيك الصحه. لامبورت مومون تنجم نسال على حاجه جو سوي ان غارسون يونيك ما غير انا ولد غير انا راجل. داكور. دابيتود نجوزو 3 شهور 4 شهور في البلاد جوستومون باسكو سي تروك لا. اونفان انا راني لو ديرني تاع لي بروبليم تاع لي زالجيريان الناس اللي مساكن جاو وحصلوا هنا كو فوز افي في 3 بروغرام دو سا باغ اكزومبل. وي. اللي تاع مساكن الناس تاع محاصرين. وي. ودوك هذيك انايا باغ اكزومبل هادو الحادثه بيرسونيلمون واش راني نتبع هكذا تاع لوتوريزاسيون اي باينه الحكايه اسكو سي بوليتيكال اسكو سي جو سي با. On sait pas يعني ما on sait pas. On n'arrive pas à savoir. bien sûr حمزه bien sûr ce qu'il fait. انا كيما يقولوا ان اكزومبل كي قلت لك حطيت لازم انا بور لو مومون جي في اون ديسيزيون حمزه مانيش راح نجي للجزائر بور لو مومون جو سري لو ديرني دي ديرني D'accord. باسكو on est très inquiété de qu'est-ce qui se passe. رانا تبعنا الامور depuis 2019 ولا رانا 2021 كلش واش راهو يصرا ورانا نتبعوا الامور كيما يقولوا يعني عن قرب. يعني من القريب. نعم. وكما قال المرحوم الله يرحمه أين تذهب الجزائر؟ دوكاتيك هذيك القصة يعني vous pouvez me poser la prochaine question par exemple. Je pense que j'ai répondu. أنا je connais quelqu'un qui ont payé الرشوة باش دخلوا. Tu vois. Oui ça يعني ça on sait. وما نذكر برك عبد الملك بلي كاين دي جوار راهم يجوا يعاودوا يروحوا ماشي دون لو كادر دو كومبيتيسيون ولا يجوا ا تيتر بيرسونيل يجوا يفريو شغالتهم يروحوا اي سا نشوك بيرسون في مواقع التواصل الاجتماعي لاتين غير برياض محرز اللي يخرج مع الصديقه تاعو لاتين برفقه مع صديقته مع وحياه رفقه في خارج البلاد لكن الناس هي تدخل وتعاود تخرج يعني بطريقه عاديه. Oui. Non, ça c'est connu. Il y a des personnalités qui داخلين خارجين à l'aise يعني بلا ما نروح نشوفوا ديك الجهة بلا ما نذكر. شوف انتوما راكو كيما نقولوا وزافي كيفاش تقول سميتوا الاسماء باسمائها بصح حنا رانا على بالنا اللي كاين طيارات من يجيو يروحوا كي كاين طيارات كيما يقولوا il y a des chiffres كيما نقولوا. Bien sûr. Des gens qui sont en train de venir et partir. Oui. Par exemple,
pour une question de principe, ما تمشيش في التليفون تاع باش تليفوني كونسيلا pour demander une autorisation باش تدخل tu vois شغل ما جاتش في الميزان جو سي اللي كاين بزاف ناس قبلنا وكامل معليش اوتوريزاسيون باش تدخل قال زعما للحد من فيروس كورونا بصح باش تخرج يا اخي باش تروح لحياتك واحد كيما هذاك مرتو عنده عام ونص ما شافهاش بس هكا تدمروا في العائلات إلا لازم يروح يشوف العائله تاعو مرتو بنته ولادو ما سي با نورمال واش يقعد يدير هنا في الجزائر يسنى في مينيستير دو لانتيريور يمدوا له اوتوريزاسيون يسنى سكرتير ولا تاع l'administration algérienne qu'elle daigne ou qu'il daigne lui délivrer une autorisation. C'est trop. Donc vous êtes en train d'essayer de faire des programmes mais زعماتك باش نكسروا شويه الامور ولا احنا ماذا بينا نبدلوا يا عبد المالك حنا انا واميرانا يعني كرهنا من المشاكل يعني حابين نخرجوا نقولوا بليك سافا بيان مام حنا ça nous touche on est des êtres humains on a des émotions et à chaque fois faire des émissions comme ça où tout rien ne va ça déteint sur notre morale aussi. Donc même حنا كرهنا يعني mais c'est trop c'est justement elle est faite comme ça c'est une guerre psychologique واش كنا نقولوا لا دانيير فوا لاخاطش لا دانيير فوا كي قصنا على هاد الامور هذوما وانا قلت لك vous devrez faire le programme vous devez poser la question للانسان وانت قلت لي وراهم يهضروا معاك oui ce que je veux dire c'est-à-dire هذا وين رانا واش رانا عايشين دون كيما يقولوا vertical countries حنا واش رانا نشوفوا في التلفازه واش راهم يقدموا واش يصرى كومبليتمون يا حسره معنا نتبعوا في لي انترفيو رانا نتبعوا في التلفازه العموميه رانا نتبعوا كيف باس وي لي انترفيو دي بوليتيسيان دوك البارح باغ اكزومبل رشيد نكاز مع يحتى القاضي رانا نتبعوا تري بيان وي il fait exactement شغل pour le moment il y a deux mondes كاين زوج دنيات c'est ça en fait oui c'est ce حنا كنا قلناها déjà très tôt في مرانا ساكتين باللي qu'il y avait deux mondes mais là c'est complètement confirmé. Absolument حمزة absolument et la solution حمزة ما دوك انا نانترفيويك ما تقدرش تنترفيو بيني لا عبد المالك لو كان j'ai pas vocation à donner de لو كان solution. الصحفي يمد الحلول وكان مدينا بزاف حلول عبد المالك كان لقينا بزاف حلول c'est vrai انا من هذا المنبر نقول لكم فري باسكو هذاك ما حنا في الجروب تاعنا هنا ونا دي كونفلي اونتر نو لو فاكت كيفاش تكلم راديو هذه انا اللي يعطيكم صحه لو فاكت كو تعطونا المنبر برك نحو على واش كاين في قلبنا انا جو سوي ان دو سي جون ويعني راني كما يقولوا قطره في البحر ميم با قطره يعني كومبار لا كوميونيتي الجيريان في الداخل وخارج الوطن tellement on est concerné هذاك on est malade حمزة رانا مرض ouais je sais صاير في بلادنا au sens propre du mot. On est tous, je crois, touchés à des degrés de différence. رانا مرض surtout الناس اللي ماهمش يشوفوا ولا ماهمش فاهمين ولا ما يديروا روحهم ما يشوفوش وين رايحين يدونا حمزة وين رايحين يدونا والله ما على بالي يا عبد المالك. اكزاكتومون سورتو حنا شوف انا لا جينيراسيون تاعي حمزة وي انا لا جينيراسيون نشفى 75 نشفى 90 ونشفى 2020 راني عشت لي 3 سيزون. وي Je comprends comment ça se passe. Mais par ce temps-là, on ne devrait pas faire ces stats-là. On a 58 ans d'indépendance quand même. Ils aiment d'insulter les gens quand même. Oui. Mais خلاص. Oui. Je suis né en 63, donc à 59 ans. مازالوا ميتريتيو لنا شغل دراري صغار كومان دراري صغار مازلنا اون برون نوتر ليجيتيميتي من الثوره يعني مازلنا عايشين في ايام الستينيات والسبعينيات مالوغوزمون اكزاكت معليش لو كان لو ريزولتا هذا ما كان معليش اسكو نزيدو نصبروا 60 طون واحد اخرين هذه هي لا كيستيون Oui, c'est une très bonne question Abdelmalek, on va la poser. Merci beaucoup pour l'appel Abdelmalek يعطيك الصحة. Asma يعطيكم الصحة. Honestly, sérieusement, le travail que vous êtes en train de faire كيما انتم تقولوا ميرسي بور لا دياسبورا حنا نقولوا لكم ميرسي وانا قلت لكم ديجا التاريخ راهو يسجل والتاريخ لا يرحم. ولينا حنا لا دياسبورا عبد المالك فيكو واحد ما يقدر يدخل لنا وواحد ما يقدر يخرج منا سينو لا دياسبورا انتو هما الجزائريين وحنا هما الجزائريين العالقين في الجزائر. مع السلامة عبد المالك. Merci et bon après-midi à tout le monde. Merci. Merci. On va essayer de passer un bon après-midi. Quand même, Jenny Fourir, Semhouli, 021 78 24 45. La première partie vient de se terminer.
On va marquer une petite pause musicale histoire de retrouver Amira Boujma sur le trône de fer en deuxième partie. سونيا قبل قاسمي هذا نقرا برك ان كومونتير قبل ما يروح لي تاع سونيا قاسمي هذا وين كتبته لنا enfin je pense قالت à cause de leur malgérance et leur inconscience à cet instant je suis à DHL de Paris pour envoyer des médicaments en urgence vers l'Algérie et payer l'équivalent d'un billet d'avion pour un poids de quelques grammes. notre amie Sonia Kasmi de Paris, merci beaucoup Sonia et bon courage pour toi, pour ta famille, pour tous les Algériens qui trouvent des problèmes à rejoindre le pays ou là, à partir de ce pays pour rejoindre leur famille qui vivent à l'étranger parce que tous les Algériens ne vivent pas uniquement en Algérie. هذه كامل الناس على بالها على بالنا بها apparemment le gouvernement algérien ne le sait pas. Ne nous quittez pas, on se retrouve dans quelques instants avec Amira Boujma. مع هذه الأغنية الرائعة ل The King شاب خالد نعاودو نقولوا لي موضوع اليوم موضوع ماشي رائع مشكل les autorisations qui suscitent polémique للأسف الجزائريين اللي حابين يخرجوا من التراب الوطني ولا الجزائريين اللي عالقين في الخارج ولا اللي يعيشوا لخارج الوطن ينويوا يدخلوا للتراب الوطني للأسف لازم لهم ترخيص من عند وزارة الداخلية ترخيص لحدث ضجة كبيرة من قبل نظن الأغلب الجزائريين لأنه في كل عائلة ou كل عائلة يعني concernée de près ou de loin par cette décision. نذكر أنه dans un communiqué publié en décembre 2020, Air Algérie avait annoncé que les opérations de rapatriement allaient concentrer, en plus des Algériens bloqués par la pandémie, les voyageurs souhaitant regagner le pays pour des raisons exceptionnelles. دقيقة الفريق التقني راح نستقبل أول اتصال. نقول أنه la députée de l'immigration pour la zone Afrique du Nord et Moyen-Orient, Amira Slim, a révélé avoir adressé une requête au Premier ministre Abdelaziz Jarrad pour lui demander la suppression pure et simple de ce document. Et pourquoi pas faire un test PCR négatif pour les entrées et sorties du territoire. De son côté, Nordin Belmeddah, le député Nordin Belmeddah, explique que les autorités algériennes sont dans l'incapacité de gérer une arrivée massive d'Algériens de l'étranger. عطيت لكم بالفرنسية لأنه نظن أنه أكبر عدد من الناس اللي يهمهم هذا الموضوع ربما الجزائريين معلقين في الخارج لي فرانكوفون ولا حتى الجزائريين داخل الوطن يهمهم الامر. اتصلوا بنا عطيو لنا حكيوا لنا يعني معاناتكم حكيوا لنا الا قدرتوا انتم تتحصلوا بطريقه عاديه على هذا الترخيص للدخول او الخروج من الوطن لاسباب شخصيه متعدده. اول اتصال لهذا الجزء شكون معنا؟ امين من العاصمه. اهلا امين. اهلا واش راكم؟ اميره حمزه صافا لاباس؟ تري بيان اهلا بك مرحبا بك معنا. الحمد لله. تو دابور برك جيمري مونتري ما كومباسيون واش صرا لكم مع الجمعه اللي فاتت. ميرسي امين يعطيك الصحه. شكرا امين شكرا. On a essayé d'intervenir, il y avait plein de monde, mais vraiment c'était tout orchestré وكامل on a bien vu صراحه. Vraiment ربي معاكم ان شاء الله. Merci beaucoup Amin. On a eu beaucoup de soutien donc tout va bien alhamdoulilah. Alhamdoulilah. الله شاء الله فيها خير. Inch'Allah. Pour ça pour le sujet تاع اليوم on n'a pas compris, on n'a rien compris de cette nouvelle Algérie. والله العظيم مي كيما يقول لك ديجا باغ اكزومبل اليوم السيركيلاسيون تاع اليوم تمرضك. C'est vrai. تسمع هكذا دي ديسيزيون هكذا والله غير سي ترو والله. كلش كان مغلوق. نذكروا بليك الجي كاع كانت مغلوقه اليوم. tous les accès pratiquement étaient fermés. تسمع une note هكذايا تاع انترديكسيون pour seulement les personnes qui ont une autorisation والله غير ما تفهمش على بالك والله. خلاص دوكا لا بونديمي صح لا بونديمي في الجزائر ماشي نيكزيست بلو. خلاص سي با كوم افون كون معايا. في الجزائر لكن ماشي في الدول الاخرى امين فو با. معاك راني معاك. دوك نفهمك حاجه اميره. دوك لو موند تو الموند عندهم لا بونديمي افيك بالك نقولوا 2000 كاف شاك 24 فواياج نورمالمون ما فهمتش حنا علاش هكذا. وي وحتى
حتى الدول اللي غلقت الحدود تاعها يعني دارت تراخيص معينه باينه والشروط اللي لازم لكل واحد يحب يسافر اما يخرج من هذاك لو تيريتوار ولا يدخل لهذاك لو تيريتوار. كل شيء واضح يعني كل شيء مسهل كل شيء باين. غير اللي يخرج بور دي ريزون دو توريزم ربما يلقى صعوبات انه يسافر، لكن اللي عنده اسباب خاصه عادي يسافر ويعاود يولي اون بريزونتون ان تيست بي سي ار نيجاتيف ولا باسبور سانتي بوركوا با. سي لا ميم شوز بور لو راباتريمون، لا ميم شوز على بالك كيف معرفه وكلش. والله غير نورمال واحد يقول لا فيريتي سي بون، والله غير سي بون. لا حمزه وي سي يا بلو لوجيك يعني سي تري تري غراف كو باش ندخلوا اوكي بصح باش تخرج ما تقدرش تخرج من البلاد سي لا حتى باش تدخل يعني معليش باش تدخل بلو فاسيل دانستوري دي جو سي با انا دي تيست بي سي ار à l'entrée ou la bénéficier d'un contrôle médical avant d'embarquer. نعرفوا الحاله في لي زايروبور تاعنا اميره بنا بلك ترى بالبلد قد الدنيا ماشي قادرين عليها يعني باش نقولوها بصح باش واحد يخرج ما هلا يفوت خليه يخرج خويا مع تو نا با لي موين تاع بوليتيك في الدخله هذه معليش نعرفوا كامل الجزائر على بالنا البيروقراطيه لادمينستراسيون على بالنا بليك سي يعني سي غونغريني مي بور سورتير يا خويا باش تروح للعائله تاعك تروح على ليترونجي جو فوا با يا اوكين لوجيك كي بوغي جوستيفيي سا. ترو سي ترو. اخر كلمه امين. والله غير بالك راديو vous parlez des sujets يقولوا زعما qui font l'actualité, la vérité. Oui. Et on sait tous et vous le savez tout la raison de tous ces problèmes. راكم معايا. Oui. على بالكم ان شاء الله ربي يفتح عليه. ان شاء الله امين. Merci beaucoup امين تعيش. صحة ميرسي. Bonne journée خونا يعطيك الصحة. Le sondage du jour est juste sur le live. La question est que pensez-vous de l'autorisation de sortie, une atteinte aux libertés fondamentales, un moyen de se prémunir du Covid, une procédure bureaucratique de plus ou peut-être vous êtes sans avis. Donc vous votez تحت le live. نعطيو لكم الرأي السائد في الساعات ولا في الدقائق القليلة قبل نهاية عدد اليوم. نقرأ quelques commentaires. فتح بن خلف الله راهو يقول لنا il n'y a aucune raison de ce blocage. عصام بن وادا راهو يقول باسبور سانتي تو سامبلومون. كاين اللي يبقاو ضد لي باسبور سانتي يشوفوها باللي يعني ما تتماشاش مع حرية الإنسان بما أنه حرية التنقل تبقى من أسمى حرية الإنسان. Donc il la considère comme une atteinte aux libertés fondamentales, liberté de circulation. وكاين يشوفها أنه الحل الوحيد باش يعني pour supprimer cette autorisation et يعني faciliter l'entrée et la sortie pour les Algériens. اتصلوا بنا على 021 78 24 45. معنا اتصال ثاني. شكون معنا؟ الو الو اهلا. الو الو صباح الخير عليكم. الو صباح النور. صباح النور. مساء الخير عليك. ما على باليش من وين تتصل. من وين تتصل بنا؟ فضيل من كندا. اهلا فضيل. دونك صباح الخير فضيل. صباح الخير فضيل. الخير. انا يلي 11h30 عندي وانتم جو بونس كيلي كوا يلي 16h30. Il est oui 16h29. اوكي 16h29. واش راكم صافا شويه؟ Ça va. نتايا؟ Autant que possible. Ça va. Donc, j'ai entendu l'information avec. Wallah, je ne sais plus comment aborder les choses. Sincèrement, on a décidé de نفهم les informations qui نشوف le NTV. وليت نحي la couleur. كي نحي la couleur كي نشوفوا noir et blanc وليت نفهم. والله parce que il faut revenir في les années 60. Les psychologues واش يقول لك واحد كيكون عنده مشكل il doit revisiter son enfance. L'enfance, oui. Avec un psychologue, tu vas revisiter ton enfance, tu vois où est-ce qu'il est le point qui te fait de la... Qui te cause... Le point critique, oui. Et voilà. Oui. C'est la même chose. لازم نعاودوا نودوا للبكري، يحبوا يرجعونا للبكري 70 ويحلوا لنا سوق الفلاح وما يكونش العدس ما كاش الروز وتشري الروز بالبصل دي تريك كوم سا باش ils veulent revenir à avant. À cette époque-là. Des sociétés nationales, les donc ils يخدمونا يقريونا يداويونا ويفرحوا في العرس تاعنا في كل حاجه. درك هادو حبوا يوليو البكري هذه تاع لوتوريزاسيون سورتي سيتي افون.
Oui. Ce n'est plus maintenant. Aujourd'hui, ça veut dire c'est quoi? Dans la pratique, c'est quoi? C'est que tu demandes de sortir, tu lui dis voilà, حبيت نروح نداوي في الألمان بدراهمي. هو يقول لك لا لا ما تروحش. بريزيدون اللي راح. ولا c'est quoi؟ بدراهمك ها. فرنسا. كمل بريسيزي فودير. بريزيدون اللي يروح بدراهمك. دراهمي. فوالا. وسينو تقولوا حبيت نروح نقرا في فرنسا بدراهمي باسكو جو كونسيدير كو لونيفرسيتي تاع لهنا سافا با. يقول لك لا لا لونيفرسيتي تاع لهنا مليحه تقرا هنا. سي سا دون لا براتيك. وليد فلان اللي راح يقرا لها. Voilà, c'est ça dans la pratique. Dans la pratique, c'est ça qu'ils veulent exactement nous dire. C'est quoi le مشكل تاعهم? Bon, on comprend باللي عندهم مشكل de traçabilité, de gérer l'information, de gérer un protocole. On le comprend. Mais faites, عيطوا للناس capables يديروا لكم protocole. Bah oui, راني clairement, oui. هنا يعيش لهنايا. لهنا كان عندهم دي فينومين باغ اكزومبل في الديبي تاع ليفير كاع لي بيرسون ريتريتي يروحوا للماريكان يجوزوا دي فاكونس دو 3 4 موا باش يفيكيو ليفير يوليو في الصيف. Oui. D'accord. لهنا مع لا بانديمي ça a créé un problème et comme le gouvernement ne peut pas interdire aux gens de sortir. Parce que c'est considéré comme une atteinte aux libertés fondamentales. Voilà, exact. Alors واش دار لهم؟ قال لهم يا بروبليم اللي يحب يخرج كيولي لازم يكري اوتيل، عطى لهم دي زوتيل لازم يكري بوندون 15 جور افي فري وندير له تيست سبيسيال يخلصوا. اي لي جون اللي يحب يروح. Ils ont joué le jeu. Voilà, et c'est comme ça qu'on fait un État. C'est-à-dire, on essaye de voir qu'est-ce qui arrange tout le monde et qu'est-ce qui n'arrange pas. On fait des lois et ainsi de suite. Ils veulent que personne ne parle de la situation d'Algérie, de l'Algérie à l'étranger. Donc, ils veulent gérer au départ. Tu m'as demandé ce qu'il y a. De toute façon, je ne fais quoi? Au moins, c'est un constat d'échec. Tu dis, مانيش قادر نقريكم بيان. مانيش قادر نداويكم بيان. مانيش قادر نبروتيجيكم بيان. Donc, اللي يقدر يصيب حل يصيبوا. Tu vois? Pourquoi tu empêches quelqu'un de pouvoir se soigner à l'étranger بدراهمه ولا غير البريزيدون تاعك لي زوني. Et donc la solution je pense je souhaiterais un jour نتليفوني لكم نهضروا على وعلاش لا باي بلو على ديسبارو نتاع الشون. نهضروا على لا بيولوجي نهضروا على حاجه واحده اخرى. كي نفريوها مع كاع لي بروبليم اللي حقوا لهذوك لي بروبليم فوديل. كيفاش؟ كي نفريوها مع كاع هاد لي بروبليم اللي لاكون نلحقوا لسو جور دو سوجي ان شاء الله. بوركوا با. وجاب لي ربي يلزمنا ينفي تاع ايلاندر تاع واحد. يعطيك الصحة فوديل على الاتصال. ميرسي بوكو سي تري جونتي ا فو. إلى اللقاء. الله يكون معكم في الصبر وان شاء الله ميرسي فوديل ان شاء الله يعطيك تجي في الصحة. اقرب وقت تشوف بلادك. الله يسلمك ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله. ما زلنا على راديو ام 34 دقيقه في الدقائق الاخيره لعدد اليوم. اتصلوا بنا بوركوا با احكيوا لنا وجهه نظركم. احكيوا لنا سي vous avez une expérience à raconter. الا تحصلتوا على رخصه للخروج او دخول الوطن احكيوا لنا بوركوا با الا فرد من افراد عائلتكم دخل ولا خرج من التراب الوطني منذ اصدار هذا القرار. عيطوا لنا وشاركونا الحديث. نروحوا لفاصل موسيقي ونعاودوا نقولوا بقاو معنا. عودة مجددا لما راناش ساكتين دائما الموضوع لوتوريزاسيون كي سوسيت لا بوليميك. مع من شكون معنا؟ On peut peut-être aller regarder encore une fois la vidéo de Al-Mouatan avec les Habi voyager en présentant tous les documents. Il en parle très très bien. Amin, si tu peux la repasser pour ceux qui l'ont raté en première partie. السلام عليكم. اليوم جيت ندير نداء. أنا حامل تأشيرة سي كونجوان فرونسي يعني تأشيرة انستالاسيون. راني رايح عند مرتي. هاو الليفري تاعي فرونسي درتو في نونت. هاو الليفري الجيريان هكذا وهاو البيي بور لو 13. ما حبوش يخليونا نخرجوا من المطار بدون رخصة وحنا حاملي
فيزا سي. فيزا سي كونجوان فرونسي يعني فيزا انستالاسيون. دوك هاد لوتوريزاسيون قلتو لازم لكم اوتوريزاسيون باش تخرجوا. حنا درنا لي دوموند دوتوريزاسيون في السيت تاع وزارة الداخلية من 18 فيفريي حتى اليوم اوكين ريبونس. اوكين ريبونس. هاد لوتوريزاسيون اذا تكزيستي ان شاء الله تعطوها لنا، اذا ما تكزيستيش علموا عيطوا لشرطة الحدود خلينا نفوتوا بلا بها، بيسكو هادي سي هاي مرضتنا، درت لنا مشاكل عائليه، شاك واحد مع مرتو سافا با، عام ونص ما شافش مرتو، واحد عنده دي زونفون، واحد حاب يروح مرتو، هاي رمضان او جاي رمضان. دونك نقول السلطه المعنيه بالامر تفتح تحقيق على سيتواسيون تاعنا، اذا حنا فريمون سا نيسيسيت. كما كنتوا تشوفوا الجزائر عالق بالجزائر ما قدرش يتحصل على رخصة الخروج من التراب الوطني، وهو عنده يعني فيزا سي. الزوجة تاعو راهي متواجدة بفرنسا، عائلة مشتتة. هذا بالك مثال على بزاف عائلات مشتتة وبزاف حالات في الجزائر ولا خارج الجزائر اللي راهي تعاني بسبب هذا القرار، قرار فرض الرخصة للتجوال ولا ربما الخروج ودخول الجزائر. معنا مريم. أهلا. مساء الخير. مرحبا بك مريم. الله يعيشك. مرحبا بكم. سافا تخي بيان. مريم حكاو لي لا ريجي، قالوا لي انك انت طالبة وتحصلتي على اون بورس لكن راكي بلوكي اون الجيري. احكي لنا تجربتك مريم. Oui, مرحبا بكم. Alors malheureusement oui, je suis étudiante. Bon, j'ai un master en relations internationales. J'ai obtenu une bourse باش نقرا في l'étranger pendant 2 ans. يعني تخصص تاع إدارة النزاع والعمل الإنساني. تخصص إدارة النزاع والعمل الإنساني. داكور. فهمت غير العمل الإنساني. إدارة النزاع والعمل إدارة النزاع والعمل الإنساني. Gestion des conflits. Des conflits, oui. Oui. C'est une très bonne spécialité. Oui, conflict management and humanitarian assistance. bon parce que احنا يعني الجزائر جايه في منطقه فيها بزاف نزاعات، والمنطقه يعني تاع الميدل ايست كامل فيها نزاعات يعني. راكي تهضري بلا، سمحي لي مريم، تهضري بالكوتور ولا بالكيتمان؟ نو كيتمان ليبر. لا اوكي داكور، باسكو لا كاليتي دو معليش نحاولوا ان كومونيكي مالغري. تفضلي مريم. دونك جي اوبتوني هاد لابورس باش نقرا هاد التخصص يعني مدة عامين في لترونجي. بدينا نقراو بون لانستيتو الى ديسيدي بلي نقراو لو بروميير سيمستر اون لين على جال لو كوفيد اي تو، مي ابخي في الاس دو قالنا بلي لازم نجيو باسكو كاين كيما نقولوا عمل ميداني، كاينه انترنشيب يعني ستاج اي تو، لازم نكونوا تماك. ما كان الحال داونا لي فيزا، داونا لا ريزيرفاسيون دوتيل باسكو كاين هذاك وين ديتي لابورس؟ وين ربحتيها؟ لابورس تاعي في قطر. داكور اوكي. في قطر. فوالا. داكور. و بيس كان عندي يعني ريزلتا تاعي كانوا مانيفيك في الاكسلون في الريزلتا في الاس 1. الله يبارك. نخدم يبارك فيك. بديت نخدم معاهم. جونفي دير مالوروزمون انا ماشي الله يبارك مريم. تفضلي. مالوروزمون بديت نخدم يعني في واحد الفريق البحثي يعني وني نخدم معاهم. جميل. اكزيجي كو لازم نكون معاهم ضمن الفريق تماك. عطاوني الفيزا ولا ريزيرفاسيون دوتيل وكل شيء ناني جوسكو بو. كي رحت النهار لو 22 فيفري كي رحت لايروبور 2021 plutôt. Oui, كي رحت لايروبور tout est réglé tout وما غيتي في لا باف بلي ما تقدريش تجوزي باسكو ما عندكش اوتوريزاسيون دو سورتي. قلت لهم بلي ديجا هذه ما كنت على بالي بها باسكو يا اون امي موا راحت قبل مني راحت لو 3 يافي با هاد لوتوريزاسيون. قالوا لي بس نو ما عندهمش بزاف صافي لو 19 فيفري. هي لو 18 février اللي elle a été d'après le voyage. Oui, mais في السيت تاع المينيستير ما كاش هاد ليزانفورماسيون. من لي زاجونس دو فواياج هما اللي يعطيونا هاد ليزانفورماسيون. ومن هذاك الوقت لدوكا اسكو سيتي ديري انت هاد لا دوموند وكامل؟ جي درت لا دوموند اون لين لو جور مام، قالوا لي بلي ما كاش يفوا اتوندر. جي مونطري بلي باسكو لي دوموند سون سسبوندو du 1er au 31 mars. وي وريت لهم بلي انا عندي فيزا تاع لون سيجور يعني انا باسكو لا بيريود ديتود يعني 2 ans
وريت لهم بلا ريزيرفاسيون دوتيل، وريت لهم باللي قريت ديجا لو اس 1، وريت لهم ميم لي بولتان تاعي، جي تو مونطري، قالوا لي بلي سي امبوسيبل، رجعوني. دونك كي رحت للمينيستير قلت لهم معليش نجوز نهضر مع ريسبونسابل فوالا باش ياخذوا يعني لو كا تاعي بعين الاعتبار باللي سي حاله يعني مستعجله ما نقدرش نستنى. ما كاش عم تهضر توجور مع لاجون دو سيكوريتي، هو اللي ديسيد طونسور. Sérieux? Ça, c'est pas nouveau. حبست عند l'agent de sécurité. Ça, c'est pas nouveau. Agent de sécurité, j'ai Ça ne m'étonne pas du tout. تفضلي مريم كملي. وانا نفهم فيه باللي يعني سي بورس يعني جو ريسك يعني يقدروا ينحوها لي، يعني ما نقدرش نجي ما نحترمش الشروط تاعهم بالحضور بالدراسه الحضوريه في القسم، يعني يقدروا ينحوها لي. قالوا لي لا ما كاش كيفاه. دونك سنيت يومين 3 ايام، قلت على ريغور 3 جور 4 جور، باسكو كاين دي زامي في المروك عطاوها لهم لو جور في لايروبور، كاين اللي قالهم في البلديات. قلت بالك حنا سي لا ميم شوز يعني بيسك داروها زي ديسيون لا بالهم بلي سا سون با يعني سي دي تروك امبورطون. وي كيف دوكا تكراني في 22 جور ولا 23 جور حاجه ما تبدلت مازال ما تبدلتش. نو كيما شوكي بعثوا لي انه الملف تاعي غير كامل جونغ يعني رفضوا الملف وما على باليش وشنو هو الحاجه اللي ناقصه. سي سيغ حاجه ما ناقصه يا خا انكرويابل. ولا كيفاش ولات الجزائر. ومن جهة يعني قطر يعني حاولتي تفهميهم الأمر، تلقيتي رد من عندهم؟ حاولت صراحة ولكن قالوا لي باللي يعني عطاو لك مهلة. عطاو لي مهلة. قالوا لي باللي يعني من هما بوغ لو 15 لازم نكون تما لو 15 مارس، باسكو انا رانا لو 15 وانا جو سوي توجور اون الجيري وما راهيش باينه ويعني ريسك كبير وما على باليش. وكي تروحي لا je suis vraiment choqué. Quand vous demandez de parler يعني un responsable, l'agent de sécurité ما يقول لك حبست عند l'agent de sécurité. وي تحبس عند لاجون سيكوريتي. ما واحد ما جا معاك يمد لك يعني pour te donner un peu de force, plus de force تروحوا بالك شويه plusieurs personnes. Je pense que plusieurs sont dans ton cas, Mariam. Oui. Je pense pas que tu sois la seule. Qui رحت ça fait avant-hier j'étais là-bas, il y avait plusieurs personnes, كاين des étudiants تاع le Canada, كاين تاع les États-Unis, bon تاع la France je pense راهم يقدروا يروحوا. je sais pas comment, je pense parce que le problème راهو في le type de visa, parce que كاين تاع شينغين ماشي كيما لي زوت بيي وهما جو بونس يا ان بروبليم ما راهمش فاهمين بلي كاين دي فيزا تاع بليزيور تاع دوت بيي ماشي كيما تاع منطقه ما يعرفوش يقراو بالك، ما يعرفوش يقراو مساكن. سي سا باسكو ان انجلي بيتيتر سا كوزي ان بروبليم ويافي دوت كيما شنو هذا شنو هذا هذه شنو هي هذه هكا يديرك في باراج توري له باج ولا يقول لك شنو هذا اقرا وي اقرا خويا تعرفوا شنو هذا. لا ولا غير فرانشمون مريم والله غير شوي فريمون ديزو يعني شغل تجي خارج من الجزائر تحب تتعلى يعني تروح شويه بالعكس انت تنفعي بزاف والجزائر تقول لك اهبط ريح معنا. tu as beaucoup à apporter à l'Algérie. جوستومون قلت لهم يعني نورمالمون يعني تشجعونا. قلت لهم انا يا راهم يخلصوا لي من برا لي زيتود تاعي ومازال ما كملت ميقا العام الاول تاعي، يعني مازالني في الاس 2 تاع العام الاول ديجا وما بروبوز. ارواحي يا مريم ارواحي ونك رايحه باش تولي خير منا تروحي تقراي تولي خير منا. نو روحي قعدي معانا ريحوا كاع لتحت في مستوى واحد. يعني نزيد نقول لكم يعني كانت واحد لادام تما يعني مسكينه فريمون زعما ما في بلاتين. كانت تجي مسكينه على بنتها راهي مريضه باش دايره في لترونجي، كانت عندها وقيلا بريزون شارج يعني جرات مسكينه المخلوقه باش تكون عندها لا بريزون شارج وطموا لها دراهم ميتو، يعني بنتها بين حيات في المده تخيل ودوكا تيك ما قدرش تخرج على جال لوتوريزاسيون يعني سبحان الله سبحان الله سبحان الله مو سي با بوسيبل. انكرويابل طالون. مريم انا مجبره اني ننهي الاتصال لانه عندنا اتصالات واحده اخرى. يعطيك الصحه على الشجاعه تاعك، يعطيك الصحه اللي اتصلت بينا وحكيت لنا تجربتك. واش نقولوا لك، نتمنى لك التوفيق، نتمنى انه من جهه قطر يعني يزيدوا لك مهله، ونتمنى انه تحصلي على هذا الترخيص في اقرب وقت ممكن. مريم امين يا ربي. ميرسي بوكو اي بون سواري. بون كوراج مريم. نو لاش با نو تو ديكوراج با. قعدي شجاعه وقعدي il faut que tu te battes pour tes droits. surtout même si يعني aujourd'hui c'est difficile. مهما طال الليل فلا بد على الشمس ان تشرق، ولا فلا بد نسيت كيفاش يقولها. مهما طال الليل لابد
على الظلام يعني للشمس أن تشرق. أيوة. وي. Si ça peut te remonter le moral مريم زاخ كادير ويقول لنا ما خلاونيش نخدم في الجزائر وكي لقيت خدمة في الخارج ما قبلونيش. كاين بزاف راهم في حالتك مريم. إلى اللقاء. Oh my God. ميرسي صحة باي باي. إلى باي اللقاء. باي مريم. ما زلنا دائما مع ولا في ما راناش ساكتين في راديو ام. نروحوا لفاصل موسيقي صغير ونعاودوا نولوا بقاو معنا. قعدوا 10 دقائق من وقت البرنامج. راح نحاول نستقبل أكبر ممكن من الاتصالات لأنه عندنا اتصالات ربما ما نقدروش نجوزوهم قاع في 10 دقائق. راح نقلص من وقت كل اتصال. شكون معنا؟ فؤاد من العاصمة. أهلا فؤاد. راك تسمع فينا فؤاد؟ نسمعك وي. راك بعيد شوية فؤاد. مرحبا بك في ما راناش ساكتين فؤاد. الله يسلمك الله يسلمك. عندك تجربة في الموضوع فؤاد؟ Oui, je suis un commerçant. أنا نسمعك très mal فؤاد. très mal. Je sais pas si c'est le réseau ولا ما تسمعناش برك من لايف فيسبوك فؤاد. هدر معنا من التليفون من فضلك. أنا نهضر في التليفون. très bien. هكا رانا نسمعوا فيك. très bien. تفضل فؤاد. Je suis un commerçant. J'ai une société en Tunisie et j'ai une société en Algérie. Oui. D'accord. حاولت par exemple باش نعوض رخصة وزارة الداخلية مي يعني كان لي بوسيبيليتي عيطنا من تونس واقع على فؤاد. يا ان تري موفي ريزو فؤاد. اني مجبره اني ننهي الاتصال. حاول اتصل بنا مره اخرى. ما نقدروش نكملوا الاتصال. Là c'est bien, là c'est bien. Oui, mais On essaie une dernière. On essaie une dernière fois. معليش نحاولوا فؤاد. Donc تفضل. Fouad, عندك un commerce ici en Algérie, un commerce en Tunisie. Sur ça on est d'accord. Non. ننهيو الاتصال. للاسف ما Désolé. قدرناش نتحدثوا معك فؤاد. عاود حاول اتصل بنا ربما تكون لا كاليتي دو لا كومونيكاسيون ميور. مازلنا دائما على ما راناش ساكتين. راح نحاولوا نمروا اتصال اخر. بقاو معنا على 021 78 24. الا كفاكم الوقت حاولوا اتصلوا بنا. كتبت لنا وحده من كومونتير مدام راح لي الاسم تاعك عمر مسيو عمر تواتي. قال لنا كومون بو بارتيسيبي ان ديريكت. دونك سي سور 021 78 24 45 021 78 24 45. اتصلوا بنا في الدقائق الأخيرة avec un peu de chance نقدروا نسمعوا تجربتكم. نسمعوا الوضعية تاعكم اللي تهم العديد الآلاف من الجزائريين داخل أو خارج الوطن. ألو. Bonsoir. ألو وي. بونجور مراد. واش راكم حمزة لاباس؟ Ça va Morad لله، labas. نتايا؟ Ça va. الحمد لله بارك الله فيكم على السيجي اللي درتوه اليوم. ça nous concerne vraiment. C'est notre devoir مراد. الله vous nous avez remonté le moral كي شفنا le sujet اللي درتوه اليوم parce que c'est le flou total. Oui. نحكي لكم حكايتي أنا. moi تفضل. étudiant étranger ça fait 3 ans au Canada. الله يبارك. Récemment j'ai eu un permis de travail. ça fait 4 ans ما هبطش للبلاد. هبط هاد المرة et ben je me retrouve bloqué ici. Et j'ai un permis de travail fermé et mon employeur il m'appelle chaque jour et il dit c'est quoi cette histoire d'autorisation ou j'ai fait une demande ça fait plus de 3 semaines ما كان والو. مراد وقتاش هبط الجزائر؟ هبط dans le rapatriement تاع le 18 décembre اللي داتو اير الجيري الجي. وكنت ناوي تعاود تروح وقتاش؟ كنت ناوي نعاود نروح فيفري هذا باسكو مون بيرمي ترافاي القديم هذاك il a expiré. D'accord. j'ai fait une autre demande. Donc là tu risques de perdre ton travail, clairement. يعطيك بارك الله فيك. En plus j'ai un permis de travail fermé. si j'avais un permis de travail Ouvert, oui. temporisé نزيد نستنى شهر شهرين يفتحوا ونروح. Oui. دوكا j'ai un permis de travail fermé. هذا هو البروبليم. المشكل غير كيما j'ai vu des gens qui ont un permis de travail fermé ils ont eu des refus قالوا لهم عقد العمل بصح بيرمي ترافاي لو كان جاو يعرفوا يقراو لو بيرمي ترافاي فيرمي مكتوب فيه لومبلوير تاعو اسمو لا ديوري تاع لو ترافاي وين تخدم. يا دي تخيك مادام مامون بلا ما نقول لهم كل بيرمي ترافاي مكتوب فيه. Bien sûr, oui. ما يعرفوش يقراو. قلناها ونعاودوها. Voilà, les autorités canadiennes, ils sont actuellement, même avec la Covid, ils sont plus de voyager, autant que travailleurs temporaires ou étudiants. Je vous donne un exemple qui est les étudiants chacun, ils vont avoir des sérieux problèmes. Quand des gens ils vont entrer le 15 mars, le 15 زعما يعطولهم l'autorisation dans 1 mois, 2 mois, le quand ils يحقوا تما يقدر l'agent d'immigration يعاود يرجعوا. Bien sûr. Cause de ça. Bien sûr. Si c'est en Angleterre, franchement, يعاود يرجعوك.
باسكو ما يلعبوش لانجلتير في هذه الحاجه. فرنسا بالك شويه كارثه. لو بروبليم لو كان يرجعوا لي فرونتيير يسون فيرمي سي كوم ليستوار دي زالجيريان مساكين اللي راحوا صافي وقت 2 mois سمعتوا بهم راحوا Ça me rappelle un film bref, l'histoire d'un homme qui est resté bloqué à l'aéroport de New York. يعطيك الصحة مراد على الاتصال، يعطيك الصحة، نتمنى لك التوفيق، نتمنى أنه تقدر تعاود تروح لأقرب وقت ممكن، نتمنى أنك تحصل الرخصة. لازم يعني نستقبل أكبر عدد من الاتصالات ممكن في مدام. يعطيك الصحة مدام. يعطيك الصحة نتايا. والسلام عليكم. بون كوراج مراد، بون كوراج خويا. 4:55 دقيقة، في 5 دقائق نحاولوا نستقبلوا ربما 3 اتصالات. ولا تعب يعني تولي الجزائري ولا تعب يعني ماهوش مفهوم، يعني ماناش ربما ماهوش المشكل في الرخصة، المشكل في الشروط، في يعني في أي حالة تمنح هذا رخصة سورتي فرانشمون ما كانش بيسك غالق أنت الدخلة، خلي الناس تروح. وحتى الناس على بالها بلي ما تقدرش تعاود تولي. وحتى الناس يعني حتى من الجهه الاخرى يعني ما الدول ما يتفهموا علاش كاين هذه الرخصه، هذا هو المشكل. كما صاحب كما رب عمل هذا اللي اتصل بنا مراد لحد الان قال لك يتصل به كل يوم يقول له وشنو هي قصه هذه الرخصه. يا وسام بروبليم دو كومونيكاسيون كما شفنا انه مريم ما كانش على بالها بلي كاين رخصه، يعني ما كانش يعني ما لحقلاش معلومه حول القرار اللي أصدر ابتداء من 18 فيفري. كما العديد من الناس اللي ما كانوش على بالهم أنهم en plus d'un visa et en plus des frontières fermées, il fallait obtenir une autorisation pour quitter le territoire ou pour entrer. Allô, السلام عليكم. سلام، فريد من كندا، مرحبا بك. معكم فريد من كندا. نعم. Juste, je vais pas vous retenir beaucoup. Très bien, تفضل فريد. J'aimerais bien juste dire deux petits mots. نقولها بالدرجة باش الشعب الجزائري ثاني يفهمنا. Bien sûr. أن الشعب الجزائري راه على باله، راه في حراك، راه في ثورة، وراه فاهم بأنه هذا النظام لن يفعل شيئا للشعب الجزائري، وذلك منذ 62. دونك لا تنتظر شيئا من هذا النظام. أنا نعطيكم مثال. كندا تفتح المجال لكل الجزائريين مقيمين في كندا انهم يقدروا يجيبوا فاميلتهم لهنايا باسكو يا لو كوفيد. دونك لي جون ils vont faciliter aux gens de se revoir, aux familles de se rapprocher encore une deuxième fois. قمة الإنسانية نعم. Exactement. دونك هذه اولا. سينو لو بروبليم تاع الجيري ce n'est jamais الجيري، ça a toujours été un problème تاع هذا النظام القائم. وهذا النظام راه فاتح 2 vols par semaine pour les pieds blancs، pour الأقدام البيضاء المسيطرة على النظام في الجزائر. هذه لازم يعرفها الشعب الجزائري، أنه إذا فتح الحدود سيفتح إلا لوليد فلان وليد فلان وليد فلان. دونك أقدام بيضاء هما شكون؟ اللي ما يعرفش هما ولاد فرنسا اللي هم حاكمين الجزائر. دونك يا شعب فيق من ذكا، خطيك من البكاء، خطيك من وزارة الداخلية، خمم على الحراك تاعك ونجح في الثورة تاعك. ميرسي فريد. رسالة لحقت، شكرا فريد. Juste un petit Allez-y. Juste une petite remarque. Tout à l'heure, l'animatrice a dit que le rôle en tant que journaliste, on peut rien faire. Dans les années 90, les journalistes ont joué. J'ai pas dit qu'on pouvait rien faire, j'ai dit on n'a pas de solution miracle. Il y a des solutions à des journalistes, madame. Je te donne une information, puisque vous êtes des journalistes. تفضل. Et bien sûr, قيمة الصحافة الجزائرية في العالم عندها قيمة كبيرة. نعطي لك بلي أنه الأزمة الحالية للجزائر الاقتصادية والمالية اللي عايشتها الجزائر مش مشكلة الشعب أو الاقتصاد، هي مشكلة دائما النظام. Ils ont injecté de l'argent de faux billets imprimés en Russie. Je vous donne l'information à vous journalistes. Faites votre enquête. Ils ont injecté de l'argent de vrais faux billets imprimés en Russie, alors qu'on a notre imprimerie nationale. شكرا فريد، هذا ماهوش موضوع اليوم لكن يعطيك صحة على المعلومة، شكرا جزيلا على المشاركة.
ميرسي فريد. الجزائريه. ميرسي بوك. الى ميرسي اللقاء. فريد. أوفوار. 4:59 دقيقة راح نحاول أني نزيد دقائق قليلة من وقت البرنامج. نعطي لكم لي ريزولتا تاع لو سونداج. زهيرة بركان يكون بعدهم لا. نعم. Que pensez-vous de l'autorisation de sortie était la question du jour. La plupart, 50%, on va dire pas la plupart, pensent que ou la considèrent cette décision une atteinte aux libertés. 25% sont sans avis. 17% des votants ont voté une procédure bureaucratique, tandis que les 8% restants affirment qu'il s'agit d'une prévention contre le Covid ou la Covid. أعطيكم صحة أنتم اللي شاركتوا معنا. vous votez. هل من متصل الفريق التقني؟ حاولت اني نمرر ولا نستقبل اكبر عدد من المتصلين. يعطيكم صحه انتم اللي شاركتوا معنا. يعطيكم صحه اللي اتصلتوا بنا وحكيتوا لنا على الوضعيه تاعكم ولا اللي عطيتوا لنا اراء. يعطيك صحه حمزه. Merci à toi Amira. Merci à tous ceux qui nous ont suivis. نتمنى انه تتحرك الامور وتعاود تولي المياه لمجاريها. يعطيكم صحه انتم الفريق التقني. شكرا جزيلا. نعاودوا نولوا في عدد جديد. بقاو معنا.